Ohin loron feto barak sei luta ba sira-nia moris loron-loron, liuhusi atividade oioin, nune'e bele hetan osan atu sustenta moris. Loron 8 fulan Marsu nu'udar Loron Internasionál Feto, ka iha lian portugés, o Dia Internacional da Mulher, selebrasaun Loron Internasionál ne'e rasik hahú iha sékulu 20, no komesa iha Estadus Unidus, no mós iha Europa. Loron ne'e nu'udar rekoñesimentu ba feto sira-nia partisipasaun másimu iha área ekonomia, polítika no sosiál. Ohin loron feto Timor-Leste nia partisipasaun iha área ekonomia, polítika no sosiál iha pursentu ne'ebé boot. Maibé iha sorin balun, sei iha feto balun tenke esforsu hanesan mós mane sira iha área oioin hodi sustenta ekonomia família. Ohin loron feto barak halo servisu hanesan mane sira, balun bele halo to'os, natar, no atividade negósiu sira seluk, hodi hetan osan atu sustenta família. Sosiedade balun sei iha nosaun katak mane mak xefe família iha uma laran, ne'ebé iha responsabilidade atu sustenta família, maibé iha feto balun tanba situasaun no kondisaun obriga hodi la depende de'it ba mane. Hanesan inan-feto Ermelinda de Araújo, ne'ebé loron-loron fa'an kafé no sigarru iha dalan ninin, hodi sustenta ekonomia uma laran, liuliu selu oan sira ba eskola. Ami fa'an sasán hanesan ne'e para ami hodi ajuda ami-nia oan sira ba eskola. Ka tujuan mós servisu la iha, baku rai-henek de'it. Selu kos fulan ida 50. Depois hira ba ami selu ami-nia oan ba eskola, hira ba ami selu kos. Ami han hemu, kole. Só ka tujuan la servisu tan, baku rai-henek. Moris mak mout laran de'it. Kontente, mas kontente uitoan de'it. Triste mak barak. Tanba saida triste? Hanesan servisu la iha ne'e, hanesan fila liman loro manas tan. Kalan ami fa'an kada jam 9, 10 mak ami foin tama ba. Jam 6 de'it ami sai tiha mai ne'e. Jam 10, jam 9 ami arruma tama fali. Hanesan fa'an mós hanesan hafuu alkota sira de'it sá. Ami fa'an iha sorin alkota hanesan mai tiha fali ne'e mak hanesan sira alkota tun sa'e mós haree hela. Hanesan ami fa'an iha sorin bana-bana la di'ak. Sira mai duni-duni hela de'it ami. Hanesan mós negosiante Teresia Sako Barreto, ne'ebé kada loron fa'an hahán iha dalan ninin, maski nia sente servisu ne'e todan, tanba tenke hadeer sedu, prepara hahán no deskansa tarde, maibé nia la lakon esperansa, tanba de'it hakarak loron ida bele hetan netik osan hodi sustenta família. Ami hela kos. Ne'ebé ita la fa'an hanesan ita laran metin de'it katuas oan, hanesan pai sira servisu ka orsamentu mós la to'o. Di'ak liu ami fa'an hanesan para bele selu osan kos, sustenta ba uma laran hahán ninian, i kona-ba oan sira-nian ba eskola. Hanesan kontente tan loron-loron bele 5 sen, 10 sen, ita hetan kedas. Ne'ebé sei triste uitoan tan de'it mai hanesan eviksaun ne'e mak hodi halo ami sei hein hela ami-nia orsamentu de'it. La to'o ba to'o kala, hanesan sente to'o ona ba hanoin ba aban tenke hala'o nafatin. Bele kole mas ita atu halo sá oan. Husi atividade ne'ebé inan-feto sira hala'o iha dalan ninin, hanesan inan-feto Elda dos Santos, ne'ebé kada loron fa'an modo iha dalan ninin, iha problema barak mak sira enfrenta, maibé nia la lakon vontade, tanba buka osan ba oan sira-nia futuru. Hakarak ne'e tanba be ami-nia oan sira eskola, ami be han hemu loroloron, depois ami mós fó tan estadu nia osan, ami-nia hakarak ne'e ami fa'an duni ne'e. Foin daudauk be iha 2000, foin daudauk ne'e, bakurau tiha ona karosa boot ida, ami be sira bá kaer, ami bá sel tan tiha be 24 jam. Tanba be ata hakarak tama fa'an. Ne'e kondisaun mak ami-nia oan sira eskola, ami loroloron han hemu, ida-ne'e mak hodi araska ne'e mak. Sira duni ami tun sa'e de'it, di'ak ida dala ruma fa'an mós la di'ak. Tanba be ami-nia be sustenta uma laran ne'e mak ami sei be araska ne'e mak ami sei fa'an ne'e. Tanba sira husi be merkadu sira duni ami dehan atu bá merkadu, maibé merkadu ba ami, seguru ba ami la iha. Ita kole ba, tanba ami kole pasiénsia de'it tanba be ami-nia oan sira importante mak ami-nia oan sira eskola ne'e de'it. Kada tinan Governu Timor-Leste mós fó importánsia ba loron ne'e hodi realiza atividade oioin, hodi promove feto sira-nia direitu no partisipasaun iha aspetu hotu, liuliu iha foti desizaun. Aleinde ne'e, iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, artigu 17, ko'alia kona-ba igualdade ba feto no mane, define feto no mane iha direitu no obrigasaun hanesan iha moris família, kulturál, sosiál, ekonómiku no polítiku nia laran. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.